Selamat siang teman-teman. Mulai mendung lagi. Anginnya kencang teman-teman. Anginnya kencang. Ketemu lagi dengan saya Sulastri Hartono teman-teman ya. Selalu menyampaikan situasi cuaca terkini di tempat saya. Ini angin kencang. Sebentar lagi akan hujan sepertinya. Itu loh, pada jatuh daun-daun keringnya pada berterbangan. Saya melambai-lambai dasternya. Mulai gerimis teman-teman. Saya batuk ya. Lagi batuk saya. Mau nutup toko karena hujan. Hampir hujan. Tuh, yang sebelah sana peyuh. Yang sebelah sana udah mulai itu loh. Udah mulai hujan itu. Tutup. Iya. Tutup teman-teman. Hujannya udah mau sampai sini. Inilah kalau depan sawah tahu hujannya sampai mana. Tuh hujan itu yang sana tuh. Hujannya putih tuh. Astaga susah. Itu tuh hujan tuh. Terusnya. Setelah lagi sampai sini itu. Mulai peletik. Saya sudah mulai tersiram air hujan. Dan saya batuk pilek ini teman-teman. Cuacanya seperti ini tiap hari. Sekarang saya serumah, saya sama suami batuk pilek. Hujan mendatangi. Tutup seperti biasa, ditutup saja. Takut saya meskipun saya bertahun-tahun depan sawah tetap takut teman-teman. Selamat datang hujan. Ini jam 1:30. Hujannya semakin awal ya. Biasanya sore, ini 1:30. Saya kok malah tiap hari menyampaikan situasi cuaca ya. Ya, emang beginilah cuaca di depan di daerah kami teman-teman. Kok bablas? Kayaknya ada orang mau beli kok bablas nggak jadi. Karena tokonya tutup kali ya. Mau tak panggil nggak jadi. 1 juta ya? Nggak bawa HP toh? Galon. Loh, galonnya saya kosong. Nah, lagi sakit teman-teman. Lagi KO, saya batuk, pilek, greges. Kebanyakan main hujan kemarin kayaknya. Pusing banget. Jadi dari semalam sampai sekarang tokonya tutup nggak dibuka, gelap toh. Kemarin pagi itu mendadak itu serak tenggorokan itu, terus sakit semua badan, sepertinya kayak dulu saya pernah sakit yang parah itu. Kayak ini kayak gitu rasanya, sakit semua. Satu rumah saya sama bapaknya juga sakit duluan. Dia itu makan kerupuk, makan gorengan itu nonstop. Habis itu dia batuk, pilek, nular ke saya. Enggak enak ya, gak enak rasanya. Padahal semalam itu hujan terus tambah kedinginan, tambah parah.
Tidak ada orang, cuma sendirian, dimatikan lampunya. Cuma sendirian teman-teman. Dinginnya ya ampun, saya kedinginan. Ini saya di kursi nih, saya nggak mau tidur di kasur. Sakit semua malah naik ke kasur. Tidur lagi. Kedinginan saya teman-teman, nggak bisa buka toko. Dingin sekali. Oke, mau tidur saya. Saya semalam nggak bisa tidur. Sekarang mau istirahat. Oke teman-teman, saya tutup video saya. Doakan saya tetap sembuh ya teman-teman. Selamat sore, terima kasih.